Республикӑра халӑха коронавирусран вакцинацилес ӗҫ малалла пырать. Ҫавна май медиксем ҫине хушма яваплӑх тиеннӗ. Прививка тунисӗр пуҫне вӗсен тӗрлӗ документпа ӗҫлемелле. Шупашкар хулин тӗп больницинчи тухтӑрсене халь волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче медицина колледжӗпе Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн студенчӗсем. Тухтӑрсен вакцинаци тапхӑрӗнче ӗҫ калӑпӑшӗ самай ӳснӗ. Ҫавӑнпа волонтерсем пулӑшма килни пациентсене те, медицина ӗҫченӗсене те ҫӑмӑллӑх кӳрет. Прививка тутарма килнисен анкета ыйтӑвӗсене хуравламалла, темиҫе тӗлте алӑ пусмалла. Документра йӑнӑшсем кайма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫре волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах тивӗҫлӗ канури ҫынсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хӗрачасем, ҫамрӑк студенткӑсем лайӑх ӗҫлес, лайӑх ӗҫлес и мӗне документ оформить тума пулӑшрӗҫ. Сӗре лайӑх. И тата кунта килтем черет те ҫук, и мӗне врачсем те лайӑх ӗҫлес, и мӗне халӑхшӑн тӑрӑшас. Врач пӑхас умӗн пирӗн пациентсене анкетӑсене, согласисене оформлять тума пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех федеральный регистр вакцинированных тетпӗр ӗнтӗ, ҫавӑнта кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Пациент даннӑйӗсене карточкӑсем тупма пулӑшаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтрах ӗнтӗ эпир татах волонтерсене кӗтетпӗр. Медицина ӗҫченӗсене ҫак вӑхӑтра пулӑшни вӑл питӗ вӑхӑтлӑ тесе шутлатпӑр. Хулан тӗп больницинче халь 5 волонтер пулӑшать. Кунта кунне 100 ытла пациента прививка тӑваҫҫӗ. Медицина учрежденинчи тухтӑрсем ҫавӑн пекех тӗп пасарта тӑтӑшах вакцинаци ирттереҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак эрнере кунта пациентсене эрнекунччен йышӑнӗҫ. Суту-илӳ вырӑнӗнче хула ҫыннисене гам ковид вак эмелпе хӳтӗлеҫҫӗ. Надежда Трифонова хӗлле ковидпа аптранӑ. Тек чирлес мар тесе вӑл вакцинацие хутшӑнма шутланӑ. Чирлес ҫынсене те ертес. Ҫавӑнпа прививаться тӑвас килет ман. Тӑвансем чирленӗ, пӗр двоюродной пичче даже ман вилнӗ. Ҫавӑнпа та сыхланас терӗм. Коронавирус сарӑлнине прививка кӑна чарма пултарать теҫҫӗ тухтӑрсем. Усал чир сывлӑха тӗрлӗ енчен сиенлетет. Ҫав шутра нерв тытӑмӗпе психикӑна та витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа сывлӑха упрасси пирки кашнин шухӑшламалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.